Maupay nga adlaw mga bata! Kumusta ka mo? Adi naliwat ako, Teacher Sara. An iyo magturot do paret aton leksyon hay kalima nga semana hani kaduha nga quarter han pag-arad man. Maaram ako nga nakagkita na kamo han aton episode han ikaupat nga semana. Tama ba mga bata? Maubay kung sugad! Kariyag signon, na hinunumdum pa kamo an aton leksyon nga ginhingadayan hadto. Ano pa adto? Sakto! Nahibaroan na niyo ang mga magkaduradilain nga lugar hay eskwelahan, ngan an mga butang nga makikita hini nga mga lugar. Ano pa adto ang mga lugar nga na makikita hay eskwelahan? Tama! Ang kwarto pag-aral man, opisinahan principal, kantin, klinika, nganan library, ngan iba pa. Nagingadi gihapon kita bahinan numero, nganan ihap kita hin mga butang nga makikita sa eskwelahan. Asya ba mga bata? Maubay kay nahinunumdum pa kamo. Sige daw, pag-ihap kita otro, kutubhan na pulo. Ihapon ta naman na di, nga napulo, nga krayola. Usa, duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, napulo. Makarit mga bata! Hanahi una nga leksyon, iginpakita ha iyo ang lanawan hin komunidad. Sugad hadi. Tigaw ni! Sumiring nga ni kita nga komunidad, ini inusa nga lugar kundi inaugoy ang imo pamilya nga naliba pa nga pamilya. Damo gihapon nga mga lugar ang makikita dinhi. Yan na naman nga adlaw, may adapan niyo kadugangan nga may babaruan bahinitan komunidad. Andaw na ba kamo mahibaro? Maupay kung sugad. Sige, lingkod ito hay. Pagkitangan pamatihin mo upay, kaya na mamamasyala naman kita ha komunidad. Pinaagi, himpagpakitahin mga ladawan. Ngan tikilan naton ang mga tao sa komunidad nga nabulig ha aton. Andaw na ba kamo mamasyada? Maupay! Sige, tana! Nandamngan pagbunyo kita, adlaw pag-aram, mga leksyon o kaliawan, at aktibi bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat aktibi. Ibarwa nga bayon han pag-aratman, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, Mape Filipino, CLE. Diskubre junta kaupayan han, pag-arat man, dapat aktibi. Asya ini ang ladawan han usa nga komunidad. Iyo makikita nga damo gud ditong lugar ha usa nga komunidad. Ditohan hayunan naton nga leksyon, kinadto kita ha eskwelahan. Nakilala ba kamo kung hinuan na anto ha eskwelahan nga nagtutudlo kiton mga bata ha pagbasa, pagsurat, pag-ihap, nga natudlo kihapin maupay nga pamatasan? Tama, i-teacher ini o an magturutdo. Iya ito nagtutudduha iyo ha pagbasa, pagsurat, pag-ihap, nga nagtutuddo gihapon ni mga
upay nga pamatasan. Nga di naman kita ini nga lugar. Ano ba ini nga lugar ha atong komunidad? Tama, simbahan ini. Nakakadto ka na ba usa nga simbahan? Maupay kun sugad. Nag-aano ka man kung aadto ka sa simbahan. Sakto, nangangadi kita haaton Ginoo kung kita aadto hasulod han simbahan. Kay ang simbahan ing lugar ing pag-ampo ha Ginoo. Hinuman ini nga aadto ha simbahan nga nabulig ha aton para digunon iton aton pagtuo ha Ginoo. Tama, hipadre ini uan padi. Hiya ito nabulig ha aton para maging maligon pait aton pagtuo ha Ginoo. Ngani naman kita ini nga lugar. Ano ini nga lugar ha aton komunidad? Tama, merkado ini. Nakakadto ka na ba ka merkado? Maupay. Nag-ano ka man ngadto? Makarit, namamalit kita ng mga pagkaon, suganing prutas, isda, karne, ngan iba pa. Kung nakadto kita ang merkado, kay ang merkado, paralitan ang aton mga panginahanglanon. Hirahin man iton aadto ang merkado nga nakakabulig ha aton para mapalit naton ang aton mga panginahanglanon. Makarit ang mga paragtinda hinkun ano-ano nga mga pagkaon. Nga di naman kita hindi nga lugar. Ano daw lang ini nga lugar? Tama, hospital ini. Nganhi gindanara ang mga may sakit para pagtambalon. Hirahin mo ba iton aanin ha ospital nga nabuliga aton pagtambal kung kita may sakit? Sakto, ang doktor nga ng nurse ang nabuliga aton pagtambal kan aton mga sakit. Kadi naman kita hindi nga lugar. Ano liwat ini? Istasyon at pulis. Hinuman ang aanhi nga kabulig naton ha komunidad. Makarit, ang pulis. Hira ang nabulig nga maging mahinyang ang aton komunidad. Pinaagi in pagdakop han mga kawatan nga nagpapasaway ha aton komunidad. Adi naman ng lugar ha komunidad. Ano man adi? Tama, istasyon naman han bumbero. Hinuman ang aanhi nga kabulig naton ha komunidad. Sakto, ang bumbero. Ang bumbero, iya ang nabulig ha aton kung may adasunog. Ginpapatay niya ang kalayo para mapungan ang sunog. Wow, mga bata! Kay nakapasyada naman kita nga tohan mga lugar ha komunidad. May ada ko iba nga kabulig nga komunidad nga ipapakilala ha iyo. Pero gusto ko, tiguhon niyo kung hinuhira. Ipapakita ko ang era mga ladawan ngan iyo hiayakan kung hinuhira. Okay ba? Maupay kung sugad. Sige, aliyan siyahan. Hino inihiya nga aton kabulig nga komunidad. Hiyaan nagtatanom hin magkadrodilain nga tanom nga namumunga hin pagkaon nga aton nakakaon. Sugadhan palay, kamote, mais, prutas ngan mga utanon. Makarit, hiyaan parag-uma. Kun waray parag-uma ha aton komunidad, waray kita makakaon nga kanon, prutas ngan utanon.
liwat hiya. Nakilala ba ka mo iya? Sakto, hiyaan parag isda. Hiyaan nakatuhadagat para mangawil hin mga isda. Kun waray hiya, waray kita makakaon nga isda. Adi pahin usa nga gusto ko ipakilala. Hino inihiya? Tama, an basurero ini. Hiyaan nangungulekta han aton basura. Dako an bulig ha aton han basurero. Kay kun waray hiya, magtatambak ngan magsasaranggood an aton mga basura. Wow mga bata! Nakapamasyado na kita ha komunidad. Pinaagi hin mga ladawan. Nakilala gihapon naton ang mga kabulig ha komunidad. Pipirala ang tuhira, ngandang pa iton hira ang kabulig naton ha komunidad. Tigaw ni mga bata! Tanan nga aton kabulig nga komunidad, indapat naton igrespeto ngan tagan hinsakto nga pagtagad. Kay kun waray hira, diri magiging malimpyo, mahinyang, ngan mahapsay kiton usa nga komunidad. Paunan uban niyo may papakita ang pagrespeto ngan paghatag hinsakto nga pagtagad kit aton kabulig ha komunidad. Sige, yan na liwat, magpapakita ako hin mga sitwasyon. Pilia ang letra nga nagpapakita o nagyayakan hinsakto nga pagtagad nga pagrespeto kiton aton kabulig ha komunidad. Siyahan, usa ka aga, nangolektahin basura an basurero han iyo komunidad. Ano ani mo isisiring haiya, imo paghatag han iyo basura? A. Maubay nga aga po ha iyo. Aadi po an amon basura. B. Iya, aadi iton amon basura. Ano ang saktong baton? Tama, letra A ang sakto nga baton kay ginamit iya hinmati na lahuron nga pamulong. Siniring aning hiya nga maupay nga aga. Ikaduha nga sitwasyon. Nagkakalayo na ang iyo kusina. Kinadadiretso ang mga bumbero nga napugnan ang pagkasunog han iyo bugos nga balay. Ano man ang imo iyayakan ha mga bumbero? A. Maiha ka mo magresponde. Hapit na masunog ang amon bugos nga balay. B. Salamat po ha iyo nga tanan. Kung waray ka mo, bangin waray na kami balay. Ano nga letra ang may eksakto nga baton? Sakto! Letra B ang may eksakto nga baton kay nagpasalamat hiya. Tigam ni mga bata! Ayaw good kahingalimot pagpasalamat kung ikaw ginbubuligan o gintatagan hin kun ano nga mga butang. Ang pagyayakan hin salamat, nagpapakita gihapon hin pagrespeto ngan sakto nga pagtagad haaton ikasitawo. Ikatulo nga sitwasyon. Nagmumulay hidante haira kwarto pag-aradman ngan nabungguan ira magturutdo. Ano dapat ang iya kanidante ha iya magturutdo? A. Sorry teacher, pasayloa ako, diri ko po tinuyo nga ikaw mabunggo. B. Hala teacher, nakada ka ngayon. Ano nga letra ang sakto nga baton? Tama! Letra A. Kay nagsusori o nangaro hinpasaylo hidante. Tigam ni mga bata ang paggamit hin mga pamulong sugadin maupay nga aga, maupay nga kulop, maupay nga gabi, inagpapakita iton hin pagrespeto ngan eksakto nga pagtagad hay iba nga tawo. Ayaw good kahingalimot paggamit iton nga mga pulong. Ano pa ba nga matinalahuro nga pamulong ang iyo maaram? Oo, ang pagyakan hin
pagbatunhin po, man opo, ang mga pamulong nga matinalahuron. Hinaut unta mga bata, nagkagamiton ito niyo pirmi nga mga matinalahuron nga pamulong. Kaya ba niyo magyakan permihin mga matinalahuron nga pamulong? Maupay kun sugad. Kay ang mga bata, mamaaram magrespeto, hindi kakaluuyan han aton Ginoo. Yan na naman, kuhaan iyo activity sheets han ikalimang simana, ngan buhata, ang mga buruhaton, bahinan aton ginhiningadayan yana. Kung tapos ka na han imo mga buruhaton, ayaw kahingalimot, pagpipighan imo mga ginamit, paghunaw gihapon han imo mga kamot, para matanggal ang kagaw nga dumugot. Hinaut unta mga bata nga gagamiton ito niyo permi nga mga matinalahuron nga pamulong. Kaya ba niyo permi magyakan in matinalahuron nga pamulong? Maupay kung sugad. Kaya ang bata nga maaram magrespeto, din kakaluuyan han aton Ginoo. Di hinahuman ang aton leksyon kaya nga adlaw at kindergarten. Hinaut unta, damo ang iyon na hibaruan. Ako otro, ni Teacher Sara. Nga ini, ang Top TV. Tatak tatuloban para hanuray nun nga kamataan. Kutubit ating sunod na pagkirikta. Bye-bye! Nandamngan pagbunyog kita, adlaw pag-aram. Mga leksyon o kaliyawan, at aktibi bantayan. Duro dilain nga pag-arat man, dapat aktibi. Mga bayon han pag-arat man, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, Mape Philippines.